Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Agurigor ka kaday ba daw aldawan ngam nakakupot ka pay ladita. Di ka kadi umayag ka pay. Ada ka din natimpla ka pa eh. Ada na! Umay kan diti kusina! Ay katiyag mo dito yung kwarto na. Na! Apay nga ipan ko pay ladita. Apay, masakit ka? Halimot din Pariring ko nga lang. Ay rumor ka kidain. Aldawan, kanay jay ipapantay jay bangkag. Kaya't ko pa nga itulaw, nagmayat at agtagainab ka. Maturog ka ka aldawan. Imandar manon ti kinasadot mo. Anya kumangay at agtagainab dayt ha? Ibaga ko man tay duduugan na lakay tayo ang tigamay. Anong nagayab ka mga bay? Agpaiso nga tatitagtagainab. Saan ka di abunga laang ti panaturog mo dayt ha? Mare, gumatangak man iti kape, asukar, kan tinapay. Huwag pare. Aguray pa sita mga lang. Nay, apay akas la kaririing mau. Huwag maray. Nagtagtagain pak ngamin iditeng nga tirabe ay. Kat idi nakariingak. Diyak moten nakaturaw. Nay, apay ngay. Amangan mo't no tinatagtagainap mo, kat adda kampay mga sawakan ka. Saan mo't amay papan iti asawa, tinay tagtagainap ka. Nay, anya ngay nga rod, maray. Adda kampay di mangkamkamat kanyak. Saan ko nakita ti rupa nata nagdarayak. Ay, day ti makagapaw, asaan kan anakaturog? Dandaniak kampay di natnag iti deraas. Iso anakariingak. Ay, imbag tatagtagainop lang. Saan apod now? Ape anaw nagtipang panunutin. Anya nga tati kayat asawan ti tagtagainap ni Marikwanang. Ape ti tagtagainap ni Marikwanang. Kanya ti pakasignaran. Naidumduma nga may na tagtagainap. Anya ko mati na idumduman na day tatagtagainap ngay. Isuka no ti di na nakaturturugan. Anya, tapay ka naw. Anya day taya. Adda ka no mangkamkam at kankwana. Ha? Idi nagtaray, dandanin natin iti deraas. Kat apag isumit ang nakariain. Nay, naidumduma nga paisaw. Nay, kasla na puyat ka kagawad. Anya ngay tinaramid mo iti rabe ay. Awan mat. Saan ko lang ngamin anay turturugan ti tagtagainap kaw. Ay addamot nagmayat at tagtagainap kaw. Ngam riniingnak ni bakit kaw kagawad. Apay ang nagmayat ako nam. Adda ko man mangibaga ano ayan ti kinabaknang. Angam nagpukaw mo't ngamin ni bakit kaw. Sayang. Agpaiso nga tati ibagbagada tagtagainap. Kas kumaday tamangibaga iti ayan ti kinabaknang. Amu pa ay kagawad. Mapanagnak kuma no di nakrining ni bakit. No apay at itagtagainap. Borbor siya no maminsan. Kunamot ni bakit abunga lang kano ti panaturog ti tagtagainap. Ngam apay akarkar na no daduma ti tagtagainap. Antay, adda ka di pa kayo naigan ti tagtagainap iti biyag ti aking tagtagainap? Para kanya kat awan. Pagkunamay, tantay. Wen tamanipod ubingak. Awan pa'y mat na itagtagainap ko apimod na. Kas kumaitian niya. No maitagtagainap ko nga adamang tad kanyak iti kwarta. Awan mat timangtad. Inuubing matatagtagainap mau, antay. Agsipod taubingak mat nga rod ide. Itatabakot akon, awan pa'y pimayso at agtagainap ko. Isu apat siya, mabunga lang ti panaturog ti tagtagainap, antay. Wen, kwaraw. Ay sus, tagtagainap sa ni Badong. Ay ringak man. Ay Badong, agring ka, Badong! Ay, tagtagainap lang magayam. Ayun na yan.
Himbagtasan na po no tuyang. Ay, Apay, anya tinaitagtagain na mo. bagbag ka lang na kampay iday ni pare Sariaw. Apay, abagbagkalan na ka. Ay, naglaban kami, kampay iday. Hindi kuan, binikal nakmitay. Na, anya ngay nga tapi kayat asawan day ta. Uwin nga rad, binagkal na kidin ti salbag. Kasla na ang sanak pa itay. Himbag tarining naktuyan. Himbag ta nasabat ka pare. Apay ang binagkal nak. Anya binakal nga ibagbagang paray. Iti tagtagainap ko idirabi pare. Binagkal nak kampay iday. Ay, ulbod day na tagtagainap mo paray. Apay kumabakalan ka ngay. Ay, mas dawak man iti day dya pasamak. Ay, umay ka man kidi dya balay. At daarak ko ijay. Ginumta. Wan paray. Nabayag basita na dita nagsango nga iminaw. At dapay ijay dakwarawg. Kadwata ida. Ay, basta di nakbagkilan iti balayo paray. Sana puno day tatagtagainap mo, paray. Unada mga dakano'y pasimudaag ti tagtagainap. Diya mamati dita. Hanggang mo sana day ti panunutam. Dahil di arak nga agururay ijay balay. Imbag ta nagkita ta dito itersina, maray. Apay ka day, Maray. Addan sakat ipadamag mo abaro adamag, Ningamin badong kaw. Nabangungot idirabe. Apay ngay. Binakal da kampay iday. Pudno nga ta titagtagaina. Ay, iti daytoy akabakit ko. Awan pa'y pimudno at agtagainip ko. Sa bagay, oray siyak mutkit di Awan pa'y tagtagainap ko apimod na. Iso amamati ak, abungala ang tipan naturo. Amuyo ka day. No apay abimak nang nila kay Lucia o di tagabangi-bang apuraw. Saan pa'y kwaraw? Ibagaman, no kasanaw, abimag na. Huwag ngagpaisaw. Anya ti inaramid na, taramidan tayo might. Tapno bumaknang tayo might. Right. Adda ka no na itagtagainap na. Imbaga ka no ti tagtagainap na. Akalyan na ti puon ti akasya. Kahit kinali na kaday, tipon ti akasya. Wan ka na, tataba daw. Kat adda balitok anakali na. Ay, isumat lagay ang mabimak na ang tisinalbagi sa alakay. Adda ko mamut mangibaga kanyak no sa dino tayan ti balitap. Agtutulag tayo No asinaw ti makaitagtagainap iti gamay. Agkakaduha tayo Ay, puno na ita. Dahil sana sumurot iti tulagan. Bakalag. Anya, pagkalan ko ng paray. Dahil saan ka no asumurot iti tulagan, tataba daw. Apay anabaringkwas ka ba daw? Tila kaya ka na yun nga agpakita iti tagtagainap ka. Nagpakita man ay. Sino alakay? Dila kaya duduugan. Akas la soldado ahapon. Imbag ta di nakapinaltugan. Saan mate? Damayak ngayon baga na kanyak tuyan. Anya nga itimbaga na. Hinakanukal yan ti puon ti akasya. Apay akalyam ti puon ti akasya. Di takapay. Tadapapanak tuyan. Na, papanam ka di ka pa'y nagkapay. Pare Sariaw, umayak man. Ay, pare ba daw? Nagsapakan nga imalatew. Apayain. Bigbigat nga madayga mo abarita kan pala. At ang amin natagtagainap ko pare. Hintayo kalyan ti puon ti akasya. Sa dinaw apon ti akasa dayta. Ay, dakpay nagkapay. Ay, ampay tay takapi-kapay. Uray siya, jakpay mo nagkapay. Mala, hintang paray. Kasanon ni Kwaraw. Ay, kitagasinta Malabasan ta mo, itibalay na. Lumapantay di ayan ti akasya. Apayain, tata Sariaw, tataba daw. Alam ti parita kun palam ko haraw. Apay ka di tata.
Damit barita kan palayaw. Dahil tuya hintay nagtutulagan tayo, baraw. Alam ki din ti palam kin baritam. Intayo kalyan ti imbaga kanyak ti kasla soldado ahapon. Iso nga gawaam. Ay, nang kitaan nyo iti soldado hapaon? Iti tagtagainap kaw. Alat darasam, tamangan wag pukaw ti intay kalyan. Iso nga rod adarasam, nakabaybayag ka kwaraw. Ha? Ay, mabit lang nga raw. Tay nakmat alaan ti barita kan pala. Nakitakmat ang nagkuyog da pari badong kansaryo. Wen nga rod maray, takasanaw, nabaring kwas itay bigat. Rimwar adagos. Ijay gayam ayan ni Saryaw, tinapanan na. Adda igim na apalakan barita. Imbaga na nga may nga adda na tagtagainop na soldado ahapawn. Ay, mamati launay iti tagtagainap. Makita ita no pumaysaw ti tagtagainaw. Ay, para kanyak, bunga laeng ti pannaturog. No anya ti adda iti panunot mo, sakbay amaturog ka. Adda posibilidad na ama itagtagainop mo. Aw, tapno mabibi iti panagkali tayaw. Agsisina tayaw. Kalyen tayaw ti aglawlaw ti akasya. Wait, dayak banda ti daya. Sakmat iti laawd. Sakmet nga raw iti amyanan. Adda nga min dakkel abato ijay abandakat. Pasirukan tayaw. Sige, agsisina tayaw. Nay, adamot abot dito'y ayan kaw. Ha? Ang damot dito'y ayan kaw. Agpapada tayo nga raw nga dabaw iti pagkalkalyan. Ay, mayat Tapnusan anatangke na kalyan. Ha? Ang damot rumor iti about. Ha? Oray dito, uy. Ay, tarayan! Ulag! Nagano ti rumwar iti about! Ay, Ha? Ulag agpaiso ti rumwariti about. Ay, intayon! Tumaray tayon! Anya nga tati kaya't asawon din na itagtagainap ko. Nga adamang kamkamat kanyak. Saan kumot a pinanunot sakbay anaturugak? Amangan no adamot nakitam ang nagkinamat. Sakbay iti dayjay rabi ang nagtagtagainap ka, Mare. Adda nakita ka nagkinamat nga aso iti arubayan ti Tersina. Iti dayjay ngal daw. Isuday ta. Adamot nang kamat ken ka iti tagtagainap mo. Bunga laeng ti pannaturog ti tagtagainap. Ay, Kukumaray. Sumungad mo, dagiti taloan na pan nagkalay. Aw, ayan nga'y tinakaliyaw. Imay kayo mo dito'y Tersina. Ay. italahan nga marik namin ti bisin may. Ay. Mangyawat ka man iti tinapay kagawad. Kasanaw ko pimanaw ka, di ka pa'y nagkapay. Aran gumatang kami iti tinapay kagawad. Mabisida ka talagan. mabitlaeng. Ayan nga'y tinakaliyaw. Aday tati tinapay. O sige. Nagad mo nga ulit ti rimwar ka nagiti about. Ay, imbag tadi na kay tinukawan. Ay, napartak kami nga na nagtartaray. Hanggang nabati mi dagiti barita kan palamay. So. Palpalaran. Kunayo a kinabaknag. Nya nga ita, nabati ka nga ro ti kakaiso na aramin dayaw. Ay, sigurado. Nadugsak yu ti apon dagiti ulag. Ay na, agsawar dan iti aglawlaw ti akasya. Ay na, kaamamak ti agbasak-basak ijay. Ay na, saan pagdadya kag tagainam. Makita la kumamananday alakay ta paltuga. Di ka man nagpalastog si kabadaw. Kasano kumamapaltogam iti tagtagainaw. Ay, basta no makita manay, pagsasawak. Ay, di ka man. Itagtagainaw kat bunga laeng ti imahinasyon. Nuan niya tinakitam, wano nangagmaw. Adda posibilidad na ang makitam iti tagtagainaw. Ay, saan ako namamati iti tagtagainap. Imbis na kinabaknang, pagdaksan may tinaganap ka. Ulag kedeng tinakalimay. Ay na, tatabadong.
Saan nga ikan iti kayo papanan ti anyaman at tagtagainap? Dati tagtagainap, bunga kanulaang ti pannaturong. Ala si Jay! Diton tinagdibusan ti Sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, John Red. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y istasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdangan. Di matla sumangpweten ni Kwarog. Burasan mi ko matimangga tapno adda ipaloom. Kunig da saan ka day, Inteng? Ay nasamit ko mga agpayso nga ipaluom. Ulyak ko ma, ngamjak met makauli. Kasano ko maamakauli ka, kat nagdakkel mo't nga mintatyan mo. Ha! Sapay makapangpanganak kon iti naluom amangga. Ada nakita kala ko ni Marikwanang amangga. Jaklam mo no nasamit day jay. Gimatang ka kuma. Amo makaykayat ko nga ipanganti naluom amangga. Ay, pagrigatan na ti saan makauli. Uray ada prutas mo no di ka makauli. Saan ka makaraman no awan agulay. Inak man gumatang iti naluom amangga. No kunam nga dala ko ni kagawad ko na. Aguray ka man ba daw? Adda nakitak nga insangpot mo anak ka ba yung amangga? Ayan na nga'y dayjay. Inlako kon ni Marikwanang. Di kalaka nang ibati mo tan. Nangalaam aya. San kan nga agdamag? Dinawat ko gipon na. Ay salbag ka, di mo ko na atinakaw mau. Basit lang, Mike. San da nga ipanglaw, tinalak, tabasi, Mike. Uray basay, san arumbang amangala kay ti saan mo ako kwa? Kumaano ibak nang kaw, kutsan, Mike. Sa bali at talaga ti panagras-rason mo si Kabadong. Gumatangak man iti mangga kagawad. No nasamit ati manggam. Gumatangak tumunan no magustuhan. Talaga nasamit, Kapitan. Dadakkel pay. Ikanak iti 2 kilos. Gumatangak tumanin no nasamit lakit di. Sigurado nga raw nasamit. Sa nakamatudingan. Naramanak day talakok. Talaga nasamit. Nasayak no nasamit. Ada manggami. Ngimjak makaulay. Mabalin mo mat nga men, ti mga ramed, iti atidog asang-asang apagsukek. Padasak man nga agpaysaw. Adamot nababaasa nga, di nagbunga amangga. Kawan, saan samot unay anangato ti manggayaw? Saan ba't kindi Ngimjak nga ron amo ti umulay. Sige man, mga ramidak iti sangasang. Inteng, apay day tanagatiddog abolo. Mga ramidak iti pagsukit iti mangga. Sayang ti bunga ti mangga. Awan mo't ni Kwarog amangulay. Ala, tanumalpas mo, ibagam tamapantapadasan ti agsukit. Una, ikakman iti atidog aputan ti sangasang. Isaganak matibag apangikanta. Undungaw. Idi na udi anapanak. Ado ti nababaabungan na. Iso aday giant ti sukitin ta. Natangkanan mo't siguro dagijayan. Una, kunigdan. Nalaka amaloo. Adamanan dadakkel amangga. Wait, adamanan mapan ko ilakaw, kini kagawad. Nagalaam ka dagita. Apay ay adamagang pay lang. Basta no da isang pitkaw, saan kalatan niya agtagtagaray? Ay, malaman laangan. Sapay kumangaraw, taawan to ti pagbabawyam iti kastangar aramidam. Agisangpot ka nga awan mo't mulam. Ay kit mula dalay nga. Saan kumit aparutin ti mula da?
Makialak lang may titibungan na. Kasta ti panagras-rason tinapaklan ngag tatakaw. Anya, ay unay mo tan napaglan nga agtatakaway. Manulang matigatan na day tangay. Manulaang kunam, ngam no maurnong adaw. Ay, basit lang dayta. Saan ko mangay baknan? Nagdatakkalmat dagi tala ako mamangga kagawan. Nagsasamit pa'y kunam natangkenan nga may analaeng. Nalom ka diya ginatang mau kagawad. Ay, saan, John? Naata. Kunag. Idisok lang di taging gana amalom, isuan na sameg. No saan unay anatang kanan, sada ipaloom, nagalsam. Ay, wala. Dahil jay, ti kunada, anapilit, analoom. Naalsam talaga. Nakagatangak itikas jay iday. Nagalsam anatamnay. At dalatang aminsa or ngaglakaw. Ore ang muda anapilit, analoom, ilako dalata. Ado ita timang luklukaw, gapo iti kwarta. Pudno, tako na. Handa ah! Apa ngay? Awan mo tan bunga na iti baba. Ay. Sino nga iti nangala? Hey! Huwag nga raod. Dagiti lang adda iti nangato amurdong tinabatay. Tagiti lang mo't san amagaw at tisukit tinabatay. Ay, apay ngay? Ay, lawan kon nakimoy kuyog kan ka. Ay, anya nga iti ikabil ko dito'y bagnay nalak. Kasano nga ta amaamwak? No asina tinangala iti bunga ti manggata. Ay, kasano pa'y amamuam ita? Ay, ibaga ka di tinagtakaw nga iso tinangala. Ay, salbagkit di dahi tano asino man. Makitak lang, ta ibitin ko iti puuntoy mangga. Ado ka di tibunga dahito'y mangga, idi imay ka? Saan unay nagdadakal? Siguro, kasla ijay ginatang mo kan ni Marikwanang ti kadadakkel da. Apay analiday ka paray. Adda ka din napukaw, ma. Adda nga rod. Nakitam ka day. No asinaw, tinangala iti bunga ti mangga, paray. Mangga. Apay adda bunga ti manggam, paray. Adda saan unay nga ado ti bunga na? Ngam nagdadakkel. Natangkedan pa yan. Awan tumot ngamin ni Kwarog amang ulay. Awan may tinakitak anangala iti manggam, paray. Sana mo ngamin mapanijayan ti manggam. Di pala maltutan iti mangga tinang takaw iti mangga. Adda, maltutan ko na, paray. Wala! Dumakkel ti tiyan na. No, adda gungguna na. Oh. Ay, unay mo dahi tumakkel ti tiyanan, paray. Dumakkel ti muging na. Maduktalak to lang. Pagmultaan. Tinakaw ta kanumat dagi timanggam, kapitan. Tinakaw da nga ron. Gumatgatangak pa yan kani kagawad ko anang itinaloom amangga. Gimatangak matin kwa na. Nagsamit at talaga tila ko na amangga. Ewan nga ron. Kasano nga tati aramidak? Tapno saan da nga ibusan ti bunga ti manggamay? Kastoy kap. Kabayatan nga awan ni Chip Kwarog. Paik kami ti adu asi itirimang iti poon ti manggam. Tapno didan ulyain. Ha! Wan nga agpaswa! Ay, paikak man iti adu asi iti kawayan. Marigatan da mangikat iti si 8 iti poon ti mangga. Ewan na. Ikak amin ama balinda apagnaan nga umulay. No kayat mo, kaduan ka na mangikabil, kap. Ay, sige man nga ron, John. Kalpasan na, uminom ta, ken agpulutan ta, iti 5 akal din. Oh, inalam manang tabayong mo. Papanam, Anya pa'y ngay, agdiskitara, iti pagsayatan. saan ka nga garamid iti maday? Anya madi asasawam, agdiskitara nga ron, madikiday. Apay, uraya, mamatay ka asi mumulagat iti bisay. Saan mo ta? Ngam nagtakaw ka, day tati maday. Mala, inakad. Nagaduke nga mo man. Day tao'y tilaglagi pa si kabadaw. Awan ti palimod asaan alumtaw.
Gakaw, dito'y sanga, timangga ni Parinteng. Ay na, namurdungin tayo ang kwa. Namurdong matibungan na. Ay, karigatag agawatay na. Oh, Kapitan! Anong lang ito ipagpaguyod ta, sisiyatan na kawayan. Ay, sige. Ano santa nga iguyod tayo kabil ta iti puon timangga. Kabilan ta iti adu asiit. Wan, Kapitan! Ay, sinalbak. Umayda dito'y puon timangga. Ay, darasik taglingad iti napos ko lamulbulang ti sanga timangga. Tapno didak makita. Kapitan, may kabil ta amin dagito yung asisiyek. Sigurado ang magsiitan ti agtanggap nga umuli ti poon ti mangga. Ay, una. Ay, delikado. No kabilan da iti adu asiit. Pag nagngay nga umulaw. Ado kay ti sisi ti kekap. Uy, pay mangala. Ay, sige. Imangala ka. Ay, delikado na talaga. Nagkuyog mo't da jom kan kapitan. Nakabuneng da, maray. Napanda ija ayan ti manggami, Mare. Nagbasit nga men, tinabati abunga da. Anya, kayat mo asawaan. Tinakaw da ti bunga ti manggayaw. Ay, wen, Mare. Idi mapan kami kumagburas. Na, awanan ti magaw at ti atidog asangasang may. Dadakkel ka di ti bunga ti manggayaw, maray. Wen, Mare. Kasla dagiti lako ni Mare Kuanang analoom amangga. Ha? Kasta ka day, maray? Oh, apay, Mare. Kasla maditi pa nang dengeg mo iti imbagak. Ah, ay kwa maray. Sa anak pa'y ngamin asigurado ka. Sigurado iti anya. Nubay at idamang remang iti poon ka naglawlaw ti mangga. Sige, sige. Anya nga ti pagnak. Kasanuwa nga makawid. Ay, sas... Kantan sapay kit di iti ado abala ti pakanakap. Ha? Tanong ako di, markas kat matamaan ti asino man naman ko di. Ay, sas... Ay, amom ti agi kabil. Una kap, naglaka. Makayat mo, kargantan. Ha? Mangtirat ta kadagiti kawayan. Ay, wait. Hmm. Maubon ati ang takaw. Ay, sas... Maduktalan ta nung maubon. Wala kap. Salbag nagtatakaw. Ay, saan paray? Ay, pangasiyaw. Kapapag naundakpay. Sakbay ngay kabilyo tado asiay. Kinbala ti pana. Ay, salbag ka pare. Si kagayam tagtaktakaw iti mangga. Tatay ba yan? Pangasiyaw, paray. Paulugin dakpay. Itad kuking kan ti pinuruskaw. Eh, sa dinaw, tinangilaklakwam iti mangga at tinakaw mo. Ay, kini marikwanang paray. Ay, salbag. Umatgatangak iti mangga. Eh, manggak matgayam tigat-gatangak. Ay, pakawanan paray. Ay, mano akilutin lakom, kani kagawad ko nang. Saan ko mo ta binilbilang aminin paray? Nala. Eh, mapantayo ijay, tadamagan tayaw. No, mano akilutin lakom. Ay, multaan kamat. Ay, pakawanan na kuma, paray. Eh, mano ka di akilos tin lako kan ka, ni pare ba daw, kagawad? Apay ka day, Kapitan. Kino jay manggak matitinakaw na nga inlako na kan ka? Anya, naaramid na day ta? Eh, nadanon may nga da ijitok-tok ti manggak. Ay, agtatakaw na dya pare ba daw? Kung parik pa'y matngarog. Kita agman, adapay di nagilista. Inlistak nga minti ginatangkaw. Bala. Kita man ngagpaisaw na italistaan. Adda dito, Kapitan. Nakita ko. Kita man. Manu amin akilaws. Nakalista ti 300 kilos amen, Kapitan. Ha? Saan anam na minsan? Tunggal umay mangyag, may sa abayong. Ay, agasam dats ngay. Ay, gat-gatangak pa, ti bukod ko gayam amangga. Ay, unay mutan. Kababaeng tinaramid mo, badong. Kumparem takawam. Ay, tibayin ka, hindi nakita na kititok-tok ti mangga to yan. Remanganda ko ma. Kapilitan na na, nagsawa. Tawan mo't pagnak nga umulag.
Kas kala na ubon abakas nga umulog no di ka nagtagtagaray. Uy nga raw. Kapilitan na bayadak ti mangga tinakaw ko tuyang. Ay, tay kunak nga rutan. Amin apalimod, lumtaw. Impagarap ko adinak maduktalan. Agamijay pa imot po unti mangga, mismo tinakakitaan da kanyak. Agyaman ka, tadi na kami nulta ni Kapitan. Ay, saan ko nga ulitin natakawan ti kumparek? Rumbang lang, syakpay kat ti mabainon. Idi bagbaga ni Maribanang ang natakaw ti manggada. Inatap kulaktan asika. Hey, marunawak iti bain tuyang. Ay natatabadong, uray kasano ti panangilimad mo iti madi nga aramid, lumtaw kat lumtaw tulat na. Ala sigay, diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Ingkeng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Bugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.